Mäin Numm ass Claude François, mir sinn hei op der Musel fir Let's Shop. Mir besichen Wäin a Wënzerbetriber an do gi mer hei op Ohn bei den Domaine Schmit-Fohl. Moien Mathieu. Moien Claude, wéi geet et? Gutt, gi mer eppes schmaachen? Ja, maache mer. Ech sinn de Mathieu an ech begréissen Iech hei an eisem Familljebetrib, der Maison Viticole Schmit-Fohl, wou ech mat mengem Brudder, dem Nicolas, zesummen déi siwent Generatioun bilden, an dat säit 2021. A säit 2020 sinn ass de ganze Betrib och biozertifizéiert. Jo, da stellen ech Iech och gären eis eis Gamme vir. Dat heescht, mir fänken u mat Crémanten, där hu mer der 3 verschiddener, de Crémant brut, de Crémant rosé an de Crémant brut nature. Dann hu mer och eng ganz Rei vu secen, traditionelle Wäisswäiner vun der Musel, dat heescht mat de Cépages Riesling, Pinot Blanc, Auxerrois, Pinot Gris, Chardonnay, och e Gewürztraminer hu mer. Dann hu mer souguer e Vin nature, dat heescht den éischte Vin nature zu Lëtzebuerg, en Naturwäin, dat ass eisen Tout Nu. E rouden hu mer och souguer mat engem Pinot Noir. An lo säit dësem Joer eisen neie Rosé, den Le Huit, dee mer dann och zesumme schmaache ginn. Jo, da wéi gesot schmaache mer elo eise Rosé, den Le Huit. Dat heescht Le Huit, firwat den Numm? Ma an eiser schéiner neier Fläsch ass ënnen en Diamant, dat heescht en Aachteck, dofir Le Huit. An eis Adress, wann der eng Kéier schmaache wëllt kommen, och den 8 Rue de Nidderdonwen zu Ohn hei. Voilà, et ass e Rosé, mir sichen dee sou ze maachen, dat heescht e liichten, sprëtzege Rosé, einfach ze drénken, e bëssen am Provence-Stil eben, 22 er Joergang. Voilà. Da schmaache mer mol, ne? Dat ass ganz fruchteg. En huet wierklech d'Aprikoser vun der Provence. Jo. Also dat ass ganz, ja, ja. E schmaacht net esou kiischt, et ass jo och Pinot Noir dran. Jo. Mee en huet, schmaacht virun allem Kiischen an Aprikosen. Dat ass ganz fruchteg. Ass flott gemaach. Wéi vill Alkohol huet en? Do si mer bei 12. 12, jo, ganz liicht, ganz liicht. E richtegen flotten Terrassewäin. Genau, dat ass och d'Iddi déi mer haten an voilà, hoffe mer dass de Leit esou schmaacht. Ja, ja. Jo, wann och dir eis Gamme schmaache wëllt kommen, dat ass guer kee Problem, op einfach Rendez-vous, kënnt ëmmer laanscht kommen, ob et de Rosé ass oder soss ee Wäin, mir sinn ëmmer fir iech do, oder dir bestellt en einfach op Letshop. Prost!